Mbale wanga ndikulandire lero mu studio muno mmene tifuna tikambirane nkhani zosiyana. Nkhani mmene ndabwera nayo tsiku la lero ndiona kuti love industry yavuta kwambiri. Nkhani zachikondi zakhathamira. Madzi mu chikondi achita katondo. Chimene ndifuna ndifotokoze ndiona kuti yani anthu ambiri akuzipha. And point yaikulu imene akuziphera ni nkhani zachikondi. Ndatoona kuti yayi nkhani zimene zisamachitike koma tikhale ndithupa mudzipano tikambirane tione kuti kwenikweni tingatani amanena kuti moto umapita kumene kwatsala chire ngati awo azipha kwa ukwatha kwatsala kwa inu ndine ndi anthu amene akutionera pakadali pano. Choyambirira iweyo mawu ako ndotani makamaka ku nkhani ya suicide kuzipha tisanapite ndithu mkatikati mwa conversation imene tifuna tikhale nayo tsiku la lero. Kuzipha ndi solution? Boss. Chinthu chambirira sindingadziwe chinthu chenicheni chomwe chimachitikira anthu wa komano kunena chilungamo depression is the real because pang'ono pokhala titi psychology tapanga psychology komano kuzipha si solution komano depression ichapageza acha amakhala kuti akutipula akutika kwambiri komano kumbali yanga ine heartbreak sinandikwapulepo kupatula heartbreak andiranga yeah. So ndika comment kungotengerapo kuti no ndikudziona depression imene imayendera komanso muna pang'ono at least napanga kumwe psychology ndikudziona muna anthu amaganizira imene zimapanga affect cause energy ndi matende ndi nkhawa. So if ngati muna sunatulire kwa anthu enake zikhoza kuchitika sizotino ena amathawa nkhawa zoti yayi mwana anamulodza mwana mizimu yakwawo chanchani kumasoti ngati lero kumaona chilungamo depression ija ilipoli. So kumano kutenga experience uli nandichitikirapo yotengera kuti no nkhani za malavu zachikondi ani ndikhoza kunama komano ndisanapite chitsogolo ndikhoza kufunsako kuti no zinauchitikirako ngazinakuchitikirako khoza kungotipanga kushare experience kaneko pang'ono then ne kumbali yanga kutenga ndi understanding ndingimendera ka society kandi national level payanje chani mende bizizwa ndinginiyo ndikhoza kufuza mabwino no sure what. Okay, ineyo za malavu zachikondi tapangapo and heartbreak ikunenedwayo tayionapo si chinthu chamasewera kwa munthu amene akuonera pakadali pano amene adasulidwapo mtima si chinthu choti ungaswere nacho ndi chinthu chonena kuti umati chikakupeza umafira kuti panopo ndi ntchito yoti ndichite ndi nkhondo yoti ndimenyane nayo. Heartbreak nzanga mwina ndingofotokoza machidwe kunena kuti ndi chinthu chimene chimachitika particularly makamaka kwa munthu amene ukumukonda chikhulupiriro chako chonse chili pa munthu ameneyo. Okay, yeah, de umakhala kuti iweyo chikhulupiriro chako chili pa munthu ameneyo de munthu uja wachita zinthu zosemphana ndo umafira ngati kuti wakupanga betray, your trust has been betrayed. In that process pamakhala ndithu zinthu zambiri zimene zimachitika. Choyambirira munthu amene wasweka mtima tulo kugona ndithu ndi chilengedwe chimene Mulungu analenga kuti aliyense akuyena ndithu zifika nthawi imene iweyo ukuyena kuti ugone. Usiku uja anaulenga kuti tizigona tizipuma. Kwa munthu amene wasweka mtima mzanga tulo sitipezeka. Mwina nthawi yayitali imene munthu umatha kugona ndi 1 hour. Ndio you can imagine kuti from 9 to 5 am 9 pm to 5 am ungogona ko 1 hour. heartbreak Kwina ndo tumakhala kuti weyo ukuganiza makamaka zimene wina uja wakuchitira. Chinthu china nchona kuti chilichonse chimene wewe chimakusangalatsa pa moyo wako, for example mwina umakonda mpira, mwina umakonda music, mwina umakonda kuchira, mwina umakonda kungochita zinthu zosangalatsa, zinthu zimene zijazi moyo mwako nthawi imene heartbreak yafika zimaonekanso sizikoma. Okay, so nimeanza kunena kuti in experience heartbreak ndilibe then naforce muli nayo. So if ngayemu kufotokoza sinzo li heartbreak ina ko brand bone inasinja mbale yo ndilipo no. Okay, don't know zomo fotokozazo zomo kumanazo izizi ndizona kuti it's my experience ndipo ndikamaona anthu ndake
akuzipha chifukwa kuti akhumudwitsidwa sikuti kuziphako ndi solution koma ndimamvetsetsa ululu umene iwo ndikhulupirire kunena kuti heartbreak si chinthu chimene ungafune kuti munthu wake chichitikire chifukwa chilichonse chimene iwe umachiona kuti chimakusangalatsa moyo mwako sichimakoma ndakamba kunena kuti kugona ndoti nthawi imene uli mu heartbreak 1 hour imakhala yochuluka kugona ndoti nthawi yonseyo imakhala kuti ukulingalira zimene zikuchitika ngati iwe umakonda kudya mpunga wa chambo ziwa kuti mpunga wa chambo umene sukomanso from that particular time mpaka na kumene uzachire ngati iwe umakonda kusewera mpira kaya kuonera mpira kaya macheza ndi boys ziwa kuti zimene zijazi sizitheka iweyo ukamaona anthu akusekerera kukumanda anthu akusekerera umazifunsa kuti udawa akusekerera chimwemwe chimene chakuchitenga kuti so heartbreak ndikanyama kuti mwina anthu sitimapanga address komano ndi issue imene tikufunika kuti tizikambirana ndipo taonanso mkulu wina wake amene anazipha mu njamba amene ndithu ndi engineer ndithu nkhani zake ndizachikondi zomwezi munthu oneka kuti anaphunzira popo ndi engineer. Okay, so ineyo ngene chere imandabwitsa kunena kuti no okay mageza je ukabaza damu jambaja nde this other guy amene no analemba noleta makashi popo kulongedza kuzigulira suti patendazi nzake so ine madabu azono cause like neo they kamandika ka stress kinage like kungobweka ndikuze ninuyo basi naimile magaiza ngano inage munaseko inage anchani ibone iseke ngobone ngweseke makangi njadani ya fire ndiri kambe zuri nantu fen alandinga mosiyana cause na mayankula zoti no unakayankula kulanda kuzo mutaka yankula zikoze kunthandiza. Okay, heartbreak ili mastage ino mwina mwa stress simo kusukumakhala kusweka mtima kwenikweni chifukwa kusweka mtima kumene ndikufotokoza papa don't know heartbreak ndi yachikondi yokha another yeah nkhani yachuma kuti chuma chokwankula usunga kwani ndonapo I think hadi kusike andi kuti koka kwa think hani mani furuza mani mastene kuno HSO inage kani mponzese anaba suicide chifukwa jani changu nguli of course ku fees jani muri nkazo yake so azimpanga like support ndikumseka so andi mundu lepera ukanika azizao ngini kuteka of course tikati heartbreak is a general word limene tikhuza kulipanga classify into several parts kuigadabula komano heartbreak imene imamveka ndithu mandimu kumveka ndithu mowawa sabwino mwakachaso ndi heartbreak yachikondi yazachuma imasinja komabe one way to another mwina ikhaye kuti mwina zachuma zake zafika ku waste komabe solution I think imazazipeza komano tikatengera mulingo makamaka average anthu amene akuzipha ambiri akuzipha chifukwa cha nkhani ya zachikondi ineza chumazo zimavuta aliyense chuma chikuvuta komano express mene ndingafotokoze ndi nkhani ya zachikondi so kuzachikondi izi ndikumene ndithu kuona kuti anthu ambiri akuzipha ndikumene kuku ndikumene inenso ndili nako experience ndifake ndifotokoze nayo kuti kumene kuku zinthu zambiri sizimayenda iwe ngati umagona 8 koloko ndikwani kuti ugona 8 koloko kusuka 5 koloko heartbreak ikusinja heartbreak ili simasinja kwa sewe ndukwiza nawe ase dala wi umazo ndo imba kulu uimba anaimba bo nyimbo inake ari ndizampeza ankaye konda ojeni kazo sister ngalo ojeni ndi first year kuti mwana mveresa ankaye konda mambiri kwano before yose mimi jayo unkandi forwazira nkhani mine jayo kwa buri forwazira nkhani mine jayo sunka forwaza kuti azinga dino yojitika weyo kumene ngene chitika wino wake tena kazina chitangini izindi chani lelo munyimbo mojamo unani ngadi mwanokwanidwa wandele chani ndasele abone ndokufisa express iyi ndiliru ndizitona kuti ngala ino sikunasweke mtima ziwani kuti mutamaza kuswele mtima muzakumana ndi zinthu izi choyambirira upasa sunzelo ngale unaimba nyimbo ija chifo chipanda heartbreak nyimbo yo sungalembe choyambirira muziona kuti tulo tizasowa mufuna musafune heartbreak simabwera kwa munthu amene niyo simuna mkonde mtima wonse heartbreak imabwera kwa munthu amene mumukhulupirira kuti nawo uyuyu
ndi mapeto uyuyu ine ndifuna ndikhazikike uyuyu ndamkonda ndi mtima wanga wonse kosekunda sewera koma napa uyu ndathera pamene ni umatherapo ndi pamene anzano amakhala kuti ayambira ulendo akayamba ulendo ndi pamene heartbreak imabwera ndine sinamalize we never know mwina iniyo ndi gulu anthu limene ndithu njira imene isimulusa ya heartbreak komano kwa ifamene tinadusa tingofa tingogawana experience kuna kuti zinthu zake zimayenda motani so zinthu zimene zimachitika munthu akasoleda mtima ndi munthu amene amamukonda kwambiri ndichiona kuti wani tulo sitimabwera aliyense samafuna kugona agone adzuke nthawi nake ndio machidule cheating siapo cheating siyabwino moti wewe zitakuchitikira zinasinthana mwina nyengo zako zambiri of course kumene kutifika komano tiye tingo ndiyambire potera kuti mudziwe zinthu zingapo zimene zimachitika heartbreak yakupeza osati kungokhala ndi stress ndi heartbreak zinthu zosiyana komano bwanji wewe unaganiza tenga chingwe kuzimangirira of course I'm strong enough ine sifana foka sifana kuti kumani maputo kuga kama asili sunkamona jafana ana akozuma asili akaruka mani ifeti mona muna nthawi ine damage nkachipa ifeti mona bekuna kuti man zoziphazo sisi mabwera komano ululuo umapezeka menda for kuzona kuti wani tulo umagona mani awa kamwina for 3 months nthawi ukupanga process za heartbreak zija uzoona kuti iwe tulo tako tizibwera 1 hour usiku uliwonse 2 chakuja chili yose chimene ungachikonda sichimakoma ndingone ya manjira ino kuti sumadya ukajamba mufolo umakhala kuti wamaliza kuti chili yose chimene chimakukondweretsa moyo mwako kakuonera mpira kakusera mpira kakucheza ndi boys kakuchita chilichonse chimene chijaji sichimakhala part and parcel cha moyo wako umakhala kuti iweyo palibe chimene ukuchiona kuti ndichanzeru pa moyo wako so zinthu zimene zikachitika pa moyo wako pamene ino pamabwera no extent imene anthu ena ajamazani amaziphera wasizwa chifukwa makhaona kuti mtendere sakupeza akanika kudya akanika kugona akanika kusekerera akanika kukhala ndi chimwemwe ndamuna kuti chifukwa cha ndi kukhala ndi moyo ngati mtendere usefu cholinga chokhala ndi moyo chona kuti tizisangalala tizikondwera tiziseka ndi anthu koma zonsezi payoyeza tani zachoka ndizikhala ndi moyo kuti ndikutani chifukwa tsiku lilonse mene awa ilonse mene kukhala ndi moyo umakhala kuti wewe ukuona zowawa every minute umakhala wewe ukumva ululu ndi amangona ngati kuti mwina solution ndiona kuti mwina ngochosana so ndikudule ndikaye makayi okay ndipeleke kufunso musanapite mugawo lina muli pa gawo la heartbreak lomwelo nditakusimikiza pano kuti pa anthu ena ake akukondana and palibepo muwiri mwawomo ali ndi experience ya heartbreak ngati mene mulili nayo musanga kunyepopo so ndilangizo lililo limene ungapereke kwa anthu amene akukondana pakadali pano sanaswane mitima and sanaone malizatsi a heartbreak mene amakhalira ungalangize kuti yani ndamvapo munenera kuti pa anthu ena ali mu process yokondana ena azipha maperekako zisanzo za engineer wina mapereka zisanzo za ndani azipha kamba ka end result ya heartbreak so kwa amene akukondana pakadali panopa mungapase langizo lotani for kuti panopo kukhulupirira munthu kuvuta tonse tikudziwa so kwa amene akukondana akaya azaswana mitima kaya sazaswana heartbreak ilipo imakhala ndipo ilive so kwa amene sanaswekeyo mungamupase langizo lotani muli pa category ya heartbreak mzanga kwabwera funso nde funso ili nikamali yankha ndikhala kuti ndikuyankha iweyo kunena kuti munthu amene ali mchikondi ndingamulangize motani ngati munthu mmodzi amene ndi experience yosweka mtima chimene ndingalangize anthu amene ndithu akufuna agwe mchikondi tiona kuti choyambirira love yourself iweyo ukhale priority chifukwa chimene chimabweretsa heartbreak china kuti umafika poti munthu waziwala iwe mwini wamba kumkonda munthu uneje kwambiri kuposa amene iwe umasokondera iwe mwini nde munthu uja akupanga betray umafira ngati kuti ulibe chilichonse chimene ukhoza kuchita moyo mwako pamene ukakhala kuti wazisogoza iwe mwini munthu uja akubwera pambuyo nde munthu uja akamukuswera mtima simakhala kuti nzapopo umakhala kuti ndilikale pasogolo ine I'm still winning and iwe wandiswera kumaonali kumbuyo basi tsala kumbuyo kwakoko ine ndizipitira ndi yani ndi moyo wanga kumavuto chikondi nchona kuti chikondi chikamayamba chimakoma kwambiri and chimapanga blindfold chimatseka maso kuti tisamaone zambiri zimene azikuchitika so chimene ndingalangize kwa anthu amene ali mchikondi tiye tikondaneni koma pazikhala nthuka space pakati pa iweyo ndi chikondicho kuti if anything happens in the process ukhaona kuti ulibe ndikakhushwa kuna kuti heartbreak ikumenya yes koma pakhalabe kalilifi kuna kuti munthuwe uona kuti kodi uzipulumutsa bwanji so nkhani za chikondi m'bale wanga uli apa ine ndifuna kutsimikiza kuti anthu akamakondana moja si nkhani amasewe
chikondi chimakoma chikamayenda amavala matisheti ofanana mwapita kaya kuti mwakaenda mwakadya whatever komano wina wake akapanga mess up ndi pamene mazazindikana kuti chikondi chija ndi cha satani and iweyo umaona kuti dzikoli si malo osofunika kuti iwe uzikhala chifukwa chilichonse chimene umachiona umangochiona mwangoyenera kuti ndi chinthu chodabwitsa. Of course. Okay, nimene afotokozera ineyo ndatsata ndamvetsetsa mabi mwina anthu akhoza kuyankha kuno just because mna heartbreak ndi kuti mulepo ndino mwina chifani kuyankhula komano nimaganiza ngati kuzipha kuchako si solution. Ayi kuzipha zino kulingini zambiri zomwino ikabwerano ngati depression cha paina tinayo lese kungo zipanga withdraw mwina kungo zitaya ndizotheke komano I don't know. Of course, labda musiyane. Of course, pali anthu ena akafuna imene akambezo ine ukhamwa an issue. Ndikafuna kozira mwina anthu zimapezeka zona kuti mwina no zikundichoka zinthu zije. Komano chifukwa ena mangozisungano zimabalisa kwa zimabwera kumisalano. Of course, iliyo mwana kuti heartbreak sinokumane naye. Then ndikovuta kuti mungazi experience ati ino mankhandi stress. Komando kutsutsa ndi nkhani jani. Komano kuziphako ya society yo kuziphako kuziphako si solution. Deno the 40% solution yet munthu amene heartbreak yo asazipe. Okay, inendi fotokoze koza anthu amene kuona eri graduate as engineer kuzipa is prima graduate I think engineer manesi manjani ili the ngari gani wile naye ndigana ndo vision and organization and magesho amaviba ndakula ko suzo no wa tanizaso zambiri mwina ngati no kutenga mali mnomwe. Okay, so, from my experience inendo fotokoza from my experience sikuti heartbreak yakupeza ndio mangoinyamula ndikuita mubini kuti zathabombo you heal nthawi as time goes so zimangotengera kuti heartbreak yabwera motani kwa mesa kuna pepe ambiri joni amwene ndechimene machitika mapepe nyanja mapepe iru asa kunja kuti kuuza ndechimene machitika ukomana kuti ni machedwa kutiko ndechimene machitika kwa ukasaka tima mapepe ati ukongolacha sachiza umangowayuza iweyo koma mtima umakhala ndoswekabe sumakhala komize ndi muchibwezi sumakhala umangona ngati iwe wasa kuti uyasebwaje kodi inasa nini mambonana wanu bakhoboledwa wanu muwe so mongo sunga nthawi for the program athu iyi imakhala yakanthawi kochepa I think tipezaso nthawi kuti tizapitirize ifani investable box ifani tudusa muzinthu komano fa ukhala nkhani kozi mukubhakirana kozi ndikukana zodino mpaka in addition kungomba nkota pakadali pano tinene kuna kuti anthu amene akuzimangiriracha tisablame until iwe sotasweka mtima ndikuona scenario yonse imene imapangisa kuti anthu ajazimangirira ndi kuti next episode because when you find the first solution because na vesa no anthu disablame ngije ndiona adi depression is real so solution yotani next episode ikufunika zono tikambirane stuff ngati imene choni ufuna ndi chimene chono because ndikumvetsetsa mena amwe maforokoza no nini machitikadi komano to find the solution ilipo koma tiforokoze mu episode ina popo tikutalo ndithu pompano pamene ndithu tizikambirana nkhani zosiyana makamaka potengera kunena kuti anthu ambiri akupanga commit suicide particularly nkhani zachikondi zimene ndithu zavuta pa town. Tibwereso ndi episode ina imene ndithu tikhale tikulowa mkatikati mwenimweni mwa nkhani zimenezi poti nthawi yathu imakhala yochepa nthawi ino tikuloleni kuti muonere komanso mupange subscribe ngati simunapange subscribe pa channel chimenechi. Tibwereso ndithu ndi episode ina imene tikhale tikulowa mkatikati mwa nkhani imeneyi kuonesesa kuti anthu amazipha chifukwa chani. Until that next time ndingoti makomanonse zikomo.